Kebalik kali, kebalik, bener. Oh, ini makanannya dulu. Kita ambilnya. Nah, ini makanannya. Nah, kita ambil sekarang kopernya. Susah banget. Nah, ini. Tasnya. Nah, yuk kita lihat tasnya. Kita buka. Wow, ada kayak gini ya. Kayak gini enak. Oh, kita dapat produknya. Produknya dua kan. Kita pasang roda tuh ya. Ini kayunya guys. Nah, ini udah apa sih satunya? Tinggal satunya lagi. Kita pasang lagi ya. Masuk. Tambahin susu tuh aku nih. Nggak dipakai. Tambahin susu. Aku Enggak. itu. Tambahin susu. Oh ya udah. Ini contohnya nih. Ini nih contohnya nih. Ini. Terbalik. Terbalik kali, balikin. Bukan, itunya ke sini baliknya. Ini ke sini nih. Nah, gini. Nah, gitu pasangin. Ya, benar, Bapak. Yang ngepas tapi kurang ngepas. Sebelahnya lagi. Udah dulu berarti. Udah dulu rekamannya. Udah dulu. Oh, belum. Stikernya malah lama tuh. Kita lihat dulu yuk ini. Kan ditempel-tempelin. Tuh, ini donat 2. Nih kan lihat ya contohnya. Susah. Nah, ini kaset. Terus ini ada kue nih. Terus itu dulu. Ini kue tadi. Tinggal kita buka paket. Nah, ini kita punya paket. Insya Allah makanannya habis. Susah. Iniin aja ya. Tuh, ada banyak. Tuh. Aku pasang yang ini di sini. Mau habis memori papanya. Selesai. Udah guys. Udah guys, nanti Kita sambung lagi. lanjutin lagi ya. Bye bye. Bye. Lihat ke handphone dong. Lihat bye-bye-nya dong. Dadah.